Hello viewers, once again welcome back to my another video. A very blessing Sunday to each and every one of you. Aji moi church ke jai ase. So manu jani thake ki devotional church tu kiman excited la church ase. Youth service pra bi like devotional church se bhal ase. To te moi church ke jai ase. Like moikhan program ki ki kure na, aro moi try koshish kuribo ki etu pastor khan ba hikai dia la kotha khan capture kurina dikhabole koshish kuribo. Aro gana ki ki kure moi olop dikhai dibo. Aro jodi apni khan moi la YouTube channel ke first time sai ase koile, first to laksa sai dibi. Aro moikhan la church tu ekta paka church ase etia. Etia ghor church banai na khotom hua nai. To etu banai thaka bi moi olop dikhai dibo. To moi punja piche te moi dikhai dibo de. So guys, church punchise. Etu ase etia banai thaka construction jai ase. Ajikali moikhan tate bohi ase. Ena ase de church banai ase, khotom hua nai. So guys, etia moi ghor ke ghurai ase chuti hoina. Etu tu notun wala hymn book ase de etu. Change kurise na. Longcham para change kurise to. Hodai esa change kure, kile change kure ki jane. Etia ghor punchi ase. To ghor punchi na continue kuribo de. So guys, moi finally ghor punchi, room punchi na ase. So manu dikhi, age dikhise pare. Moikhan bosti la church construction jai thaka tu. To etu church karne moi olop kobo mon jai ase. Jodi apni, oi, moikhan ekta huru bosti ase. Jaboka para aha la bosti ase, ekta huru wala. All total 60 house thakibo ni moikhan ke. Iman huru bosti para bhabna kuri sabi, iman koshish kuri ase moikhan bi church banabole. To kunba manu khan madad kuri mon jai koile madad kuribi, nakuribi koina bi koa nohoi, aru kuribi koina bi koa nohoi. Nijor ahibole mon, nijor ahina madad kurile mon ase koile madad kuribi. Yanpan bosti ase, Namsa para iman dur nai. To enika ase moikhan la bosti tu. Morom para moikhan la church karne bi pray kurina thakibi, moikhan bosti church khotom nohoa tak. To etia tu hoi, etia tu October hoi ase. To October mohina para aru shuru kuribo pare. Monday para shuru kuribo, etu Monday para. To sai thakibi, moikhan kineka bonai ase, bonai kena khotom howa piche te moi ekbar update kuri dibo apni khan ke.